Шӑмӑршӑ районӗнче икӗ ҫул каялла мана почетный гражданин Шӑмӑршинского района пачӗҫ. Ну, тивӗҫлӗ пуль-ха тем миҫе ҫул ӗҫлесе. Вот. Хам ӗҫлеме пуҫлани комсомолра пулнӑ ҫул, инструкторта до первый старайком комсомол. Кайран таврӑннӑ ҫултан пуҫласа халиччен ӗҫлепӗп генеральный директор строитель фирминче. Ӗлӗк ӗнтӗ пулнӑ вӑл. МСО Шӑмӑршинская пулнӑ кайран. Зал МСО Шӑмӑршинская, кайран ООО строитель терӗҫ. Вот ООО строитель халь эпӗ ҫавӑнта учредитель являюсь, ҫакӑнта эпӗ мӗнле каламалла руководитель. Чӑнах та районта мӗн тунӑ, мӗн тунӑ, пурте пирӗн организацинче тунӑ. Силос траншея пуҫласа овощехранилище, школа, пысӑк нумай хваттерлӗ ҫуртсем пурне те пирӗн организаци ертсе пынӑ, строить тунӑ. Халь те ак пӗлтӗр кӑна 40 хваттерлӗ пӳрт по аварийному жилью тесен те сана туса пӗтертӗмӗр. 40 ҫемье куҫрӗ пулма ҫӗнӗ квартирсене. Виҫӗм ҫул, тӑваттӑм ҫулсенче икӗ шкул Шӑмӑршӑ, Пашьел, виҫҫӗмӗш тата Палтиел капремонт туса пӗтертӗмӗр. Капитальный ремонт. Ачасем халь ҫӗнӗ шкулта, ҫӗнӗ шкул темелле пулать пӗрремӗш. Кӑҫал тата эпир Патӑрьел районӗнче выляса илтӗмӗр СОШ номер 2 тет, унта ремонт тӑватпӑр. Питӗ ӗҫсем лайӑх пыраҫ, кал-кал пыраҫ. Тата Тойсипе Старая Хвердинра амбулатори тесен те мана амбулаторине тоже строить тӑватпӑр. Пӗрне пӗр кунта хамӑр патра унччен Чупкасникольскинче. Вот майӗпен ҫулсем иртсе пыраҫ, шухӑшсем утланса пыраҫ. Ҫавӑнпа та почетный гражданин панӑ ҫынсем районта пирӗн татах та пур. Вӗсем пурте или словарь ҫыраҫ, вӗсем пуҫӗсем ӑслӑрах ӗнтӗ вӗсем, или вӗсем кӗнекесем кӑлараҫ. Эп шутларӑм Шӑмӑршӑ районӗ пӗчӗкке, тата тепӗр кӗнеке кӑларсан, тата тепӗр словарь кӑларсан халӑхсем ӑнланмӗҫ терӗм. Ҫавӑнпа та мана пурнӑҫра тӗл пултӑм эп ҫав Кондрашкин Кондор скульпторпа Ульяновск облаҫӗнчен. Вӗсем мана пулӑшма ыйтрӗҫ ӗнтӗ Катрака лартмашкӑн. Катрак Пулхар патша патшине граница лартма. Эп чӑнах та нумай пулӑшрӑм вӗсене. Пулӑшу Крайне экскаваторӗ укҫалла та веҫ хам купаласа патӑм. Ну, анчах та вӗсем, мӗнле каламалла, ҫав Волжская автомобиль дорога ҫул пек согласовать туман та вӗсене юратма хушрӗҫ. Ҫӗр шырарӗҫ, ҫӗрне шыраса пымарӗҫ. А ман кунта ҫӗр пурччӗ те, вара аукционе выляса илтӗмӗр те ҫак катрака лартса хутӑмӑр хамӑр площадь ҫине. Площаде мӗнле каламалла ӗнтӗ унта, асфальт ҫукчӗ, йӗпе, ҫанталӑк начар, кӗрсен-кӗрсе утма ҫукчӗ. Вара эпир сакӑр ҫӗрпен укҫа пуҫтарса инициативный бюджетирование теҫҫӗ. 4 миллион ҫурӑлӑх асфальт сарса хутӑмӑр. Шӑмӑрша кӗнӗ халь ҫап-ҫутӑ любой машина кӗрсе чарма пулать, чӑнах та автобуссем чарӑнаҫҫӗ, чечексем хураҫҫӗ. Вара ҫав катра калатнӑ унӑн ашшӗ Кубрат, Кубрат валли лартса хутӑмӑр памятникне. Кӑранлӑх Сухотмур площадь варринче князь вырӑкӗ ӗнтӗ. Вырӑк ӗнтӗ князь каланӑ тӑрӑх вӑл пире пӑлхарсене пулӑшнӑ вот иноверцев тесе ӗнтӗ. Ислам тесе калама, иноверцев защищал теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кайран эпир малалла кайма шутларӑмӑр тата ҫавӑнта пӗр уголок туса хурасшӑн пултӑмӑр ӗнтӗ именно Катрак Кубран ачисене Катрак, Аспурух, Орган, унта вӗсем пилӗкӗн. И варрине ӗнтӗ скульптор шутласа кӑларчӗ, Атила лартатпӑр терӗ. Вара целый городок ҫавна туса хутӑмӑр. Брусчаткӑсем сарса, хитрелетсе. Каран тата пуҫа пырса ҫапӑнчӗ башня, сторожевой башня. Кайсан ҫул ҫинче таҫта курнӑччӗ Ульяновск облаҫӗ границинче Дагестана кайнӑ чухне. Ҫавна шутласа илтӗмӗр те, шыраса тупрӑмӑр та. Чӑнах та ҫӑмӑллатса хунӑ. Ҫак япаласене хитре тухрӗ, аван, виҫӗ яруслӑ халь унта. Вот. Халь ҫынсем чарӑнаҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, илемленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мӗн шутлатӑп, вӑхӑт ҫитсен кунта тата школ ачисем те илсе килекен пулӗҫ-ха тет. Уже пӗр класс килсе кайнӑ йӗр пӑхса. Истори урокӗсем те ҫакӑнта ирттерме пултараҫҫӗ тет. Пӗр сехет уҫӑ сывлӑшра. Вот мана ӗнтӗ кунта килсе кайрӗҫ ассоциаци Булгар, Болгари теҫҫӗ вӗсем, килсе кайрӗҫ кунта Антонио, хушамачӗсене веҫ аса илсе пӗтереймеп. Вӗсем каларӗҫ, что кунта филиал уҫатпӑр тесе. Чӑнах та халь пока тӑсӑлса кайрӗ-ха, пока музей уҫасшӑн, кунта пирӗн соседний здани те пур. Ӑна та пока вырӑнтех тӑрать-ха. Тӑрать-ха ӗнтӗ укҫа-тенкӗ кирлӗ ӗнтӗ. И унччен каларӑм, воля нужна. Воля без воли на туса пӗтереймест вӑл япалана. Ҫавӑнпа та. Эпир халь кӑҫал ҫакна ӗнтӗ чечексем лартасшӑн, розӑсем, пӗр сентябрьсем тухса пыччӑр чечексем. Осенний чечексем лартасшӑн. Тытса илесшӗн ҫаканта лармалли, канмалли вырӑн тӑвасшӑн. Хӑҫан та пулсан эпир шутлатпӑр ӗнтӗ, пирӗн самая южная граница, малалла Ульяновск область Татарстан, питӗ машинасем нумай ҫӳреҫҫӗ. Ӗлӗк ку ҫул урлӑ каҫнӑ чухне, Шӑмӑршӑ чухне, куҫа хупса каҫаттӑмӑрччӗ. А халь светофор лартмах тивет унта. Унта каҫса кайма питӗ йывӑр-ха. Унта питӗ вӑйлӑ движение, ҫав Мускав ҫулӗ уҫӑлнипе те, ҫавӑнпа та ҫавӑнталла питӗ мӗн машинасем питӗ нумай ҫӳреҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та эп шутлап, Шӑмӑршӑ кӗнӗ тӗлте пирӗн самый пысӑк кӗпер, Сарлака кӗпер. Шӑмӑршӑ районӗ вӑл пирӗн форпост здесь, южный здесь. И ҫак найпыр туса хуни чӑнах та скульптор идейин те нумай, укҫа-тенкӗпе веҫ пулӑшас енӗпе пурте пирӗнтен тухрӗ ӗнтӗ. Хамӑн береженисем, хам строитель плюс хӑйӗн береженисем. Ҫавӑнта чиксе хутӑмӑр. Ну, пӗр 12 миллион ытла та тухса кайрӗ пуль. Ҫавӑнпа та эпир нимӗн чухлӗ те хуйхӑрмастпӑр. Мана Килсен кунта скульпторӑн юлташӗсем килсе вӗсем собранисем ирттереҫҫӗ. Мана туса хучӗ директор музея свежего воздуха. Меня ӗнтӗ тесен те вӗсем под открытым небом весь музей весь. Ҫавӑнпа та малалла кунпа кӑна чарӑнасшӑн мар ҫав. Пӑлхарсем пулӑшсан музейне те уҫасшӑн малалла. И ҫак халӗ вӑхӑтра питӗ нумай туризм ҫине уделять тӑвать. Путин та совещание ирттерчӗ ун пирки. Ҫавӑнпа та мӗн калас килет. Эпир тӗрӗс ҫул ҫинче пулчӗ шутлӑп. Сегодня у нас мероприятие, значит, открытие международного исторического туризма, значит, открытие сезона Чувашии. Потому что мы с Николаем Никоновичем в течение 2 лет создавали этот культурно-исторический центр. Этот центр состоялся на благотворительные, скажем, услуги спонсора Николая Никоновича прежде всего. Потому что было задумано, один из чувашских меценатов тоже на персональной выставке 2 года назад пообещал, что он обязательно вложит на создание образов великих предков болгаро-чувашского народа. Ну, на полпути отказался. Что ж, это, в смысле, уже в прошлом для нас. Мы сумели все же, все это преодолели общими усилиями. Я уже неоднократно говорил, когда работал еще в молодежной организации Шамушинского района, что Шамуша находится на южном форпосте. Это дальше уже родина Ленина, я всегда говорю. Поэтому здесь у нас самая широкая дорога, самый широкий мост, рядом московская трасса, объединение 3 регионов. Поэтому люди должны знать и Шамушу, и наших предков, откуда мы вышли. Конечно. О, Чӑваш тӑвансем, чӑвашсем, тус-йышсем, чӑваш ӑҫта пурӑнать, унта чӑваш тӗнчи, чӑваш тӗнчин нумай-нумай кӗтесӗнчен ҫакӑнта Шӑмӑршӑна чӑваш пӑлхар культурин центрне ҫакӑн пек харсӑрӑн, маттуррӑн уява килнӗ ятпа сире чунтан-чӗререн ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр, ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илетпӗр. Паян пирӗн питӗ пысӑк уяв ҫак центр хуҫи пирӗн Николай Нилович Быков сире юратать чунтан-чӗререн, кӑмӑллӑн сӑйлать. Ҫавӑн пекех паян ҫак чаплӑ вырӑна йӗркелекен чӑваш паттӑрӗсен кӗлеткисене ӗмӗрлӗхе калӑпласа хунӑ чаплӑран та чаплӑ пирӗн тус, тӑван, юлташ, юратнӑран та юратнӑ пирӗн Николай Кондрашкин скульптор. Пурте кӗтсе илетпӗр, хисеплетпӗр. Паян тата унӑн тепӗр пысӑк уявӗ. Ҫак ҫамрӑк каччӑ, миҫерине каламастӑп, паян юбиляр. Кайран пӗрер черкке ӗҫнӗ чухне майӗпен-майӗпен чӗлхи ҫӑварӗ уҫӑлсан, тен, калӗ те хӑй паян 17 тултарни пирки тархасшӑн ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илетпӗр. Манӑн ҫывхарах пырас-и? Хӑвӑр килетӗр-и ҫывӑхарах? Мӗн пуррипе? Хусансем, хусансем, атять. Ҫывӑрах пуль. Хусансем, чӗмпӗрсем. Сергей. Ана пӗр кестермелеччӗ, шӑнса кайнӑ. Турам тетчӗ. Тӗлӗнсе каймалла чаплӑ сӗтел кӗтет сире. Чӗлхи ҫӑварӑрсем чӗкеҫ чӗлхи пек хитре сӑмахсем калама хатӗр пулччӑр. Тепӗр пӗлтерӳ, кам пӗрремӗш раз кунта килет, килнӗ паян. Ҫичӗ раз хӑпарсан мала башнисене. Куҫ хӗрлӗ. Историре ҫырса хуни пур. Значит, царь Руси Петр Первый, когда был в Булгарию попал, приехал, поднимался на башню. Ой, О, изумительно, смотри, красота. Ой, ӳкерӗр, ӳкерӗр. Это к Мӗнле счастью. пысӑк салам! Смотрите. Салам илсе килеҫҫӗ паянхи уява. Саламлама Это Турӑ благословение хӑйӗн апостолӗсене янӑ кунта Потому ҫуртине. что они видят Тӗлӗнсе нас, каймалла. древние великие предки. Вот, Аттила, Кубрат. Эпир 26-ӑн, 26 штукари. И сам Бог велел. Да, пурнӑҫра за... Смотри. Снимаем, а там настаем. Пирӗн ялан ҫавӑн пек пулнӑ, чӑвашсем. Чӗререн тухнӑ сӑмахсем каланӑ, пирӗн мӗнле калаҫҫӗ, чӑвашсене каланӑ, кӗнекене ӗне ҫисе аннӑ теҫҫӗ. Ҫук пулман вӑл. Сӑмахсем пирӗн ҫырнисем пурте чӗрере пулнӑ ҫыннӑн, чӑваш ҫыннин. Эпир халь сире сӑвап тӑватпӑр Турра. Чи малтан сӑвап тӑватпӑр Турра, тав тӑватпӑр, ӑна вара парне паратпӑр, парне хыҫҫӑн вара ӑмсатпӑр. Вӑл пур ҫӗрте ҫавӑн пек чиркӗве кайсан та кам крещеный ҫавларать. Ҫурта лартан та свечу ставишь, потом Отче наш читает, потом просит. Каларӗ, куна та ҫавӑн пекех. Эй, пӗсмӗлле, эй, ҫӳлти Турӑ, ҫут тӗнчене тытса тӑракан аслӑ Турӑ, ҫут тӗнчене чӑваш халӑхне йышлантарса тӑракан аслӑ Турӑ, тавах Турамӑшне, Киремете, Турашшӑне, асаттепе асаннесене, кукаҫепе кукамайсене, ваттисене, ҫӳлти ҫынсене эпир пулнӑшӑн, пире пурӑнма пулӑшса пынӑшӑн вӗсем пулӑшнипе малалла пурӑнатпӑр. Эй, ҫӳлти Турӑ, ӗлӗкхи йӑлапа сире сӑрапа асӑнатпӑр, сапӑнатпӑр, имлетми тивлетне парӑр. Унтан кай урӑх тупсӑ, ӗллӗре кӑна Ҫапса пӗтертӗм ӗнтӗ, нумай ятӑм. Выльӑх-чӗрлӗх пулнипе перекетпе хатӗрленӗ тӑкӑта паратпӑр. Пин-пин пӗрчӗрен пӗҫернӗ ҫавра ҫӑкӑра паратпӑр. Николай Григорьевич. Йыш ҫумне йыш пултӑр тесе, чун ҫумне чун пултӑр тесе ҫӑмарта паратпӑр. Усӑллӑ пултӑр тесе пӑтӑсем пӑтӑ паратпӑр. Аслӑ та пултаруллӑ, ӑнӑҫлӑ, кӑтра, тутра, кӑкра, варӑк. Эпир ырӑ кӑмӑлпа панӑ парнесене илсемччӗ. Эй, ҫӳлте Турӑ! Ваттисем, ҫӳлти ҫынсем, пехилне парӑр, пехилне парӑр Чӑваш ҫӗршывне, пехилне парӑр чӑваш сывлӑшне, пехилне парӑр чӑваш уй-хирне, пехилне парӑр чӑваш вӑрманне, пехилне парӑр ачипе хӗрӗсене, пехилне парӑр кунта килнӗ хӑнасене, пехилне парӑр кунта пурӑнаканнисене. Эй, аслӑ ҫул, аслӑ та мӑнаҫлӑ асаттесем, асаннесем. Сиртен ыйтатпӑр, вӑрҫӑ пӗттӗр. Пирӗн ачасем сывӑ килӗсене таврӑнччӑр, ҫемйисем патне. Эй, аслӑ та мӑнаҫлӑ, аслӑ Турӑ, пире ҫак уява ирттерме ирӗк парсамччӗ. Ҫапла пултӑр, тур патӑр, пур пултӑр. Ҫапла пултӑр, пур пултӑр. Тур патӑр, пур пултӑр. Ҫапла пултӑр, тур патӑр, пур пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Акӑ, пӑтти пиҫрӗ. Чӳк пӑтти. Ӗмӗрхи авалхи асаттесене асӑнса пӗҫернӗ чӳк пӑтти йышӑнӑр.